I want problems always. Hey, bro James, good evening o. Evening. Anything? Omo, no be small thing o, abeg. Na only you dey this compound na make I come meet you like this. See, make I tell you the truth. Eh? Since morning, no think say as I just dey inside house, na enjoyment I dey enjoy o. Nothing come outside. See, the last pure water wey I drink, na I come outside because no way. Abeg, before they go even pay me salary sef, no be here. There are some certain things we human being need to avoid. Na make I come meet you. Abeg, make you just give me that one wey you dey eat for there, make I chop. Abeg. Hey! Okay, take. But you know why I dey give you this food? I don't know. You know why? I don't know. If I see you for outside, if I see you for outside, eh? I go kill you. If you want peace, peace inside there. If you want shit, shit. I no wan see you for outside. Like, I no wan see you for outside. Dey hear me? Wetin I wan come do for outside? If I'm not mistaken, time is after 5. If I chop this one like this now, I don go sleep. But abeg, make you give me pure water. I give you food. You see that? Give my food back. Give me back. No vex, no vex, abeg, no vex, no vex. Bro James, Bro James, abeg, I wan shit, my water don finish. And so, wetin come concern me now? Me and you don do agreement now. Say na tomorrow you go come outside. Wetin come concern me? No be the food wey you give me na make my belle don spoil. See, my belle don spoil. See, abeg, I wan shit. I wan go fetch two jerry can for aboki place. Abeg, help me, ma go buy this water. Go pursue your shit now. Wetin come concern? I thought na shit na heal person for Bible. No come outside. I don tell you, if you come outside, I go carry my dog come lock for this your gate. I want problems. Bro James, na the food wey you give me, na the food wey you give me o. Bro James, come give me water now, man. Na the food wey you give me o. Na the food o.